Jak to jest, że teli tyłem mamy ledzi? Do końca nie wiem, ale z drugiej strony mamy wiele znajomych ledzi, którzy przekazują sobie na karno studiów też się bardzo zwiększy w ostatnim czasu. W ostatnich 3 latach chyba 20 osób doszło jak nie wici. To tak też na nuterno przechydy, że więcej ledzi. Wiedno leżność, żeby sa płetkać w takim kaszepścim, choć nie leno kaszepścim, ale przydno kaszepścim gronie to jest bardzo fajna rzecz, żeby sobie pogadać, żeby sobie płetkać z ledzami, których sa znaje, a sa rzadko widzi, żeby też po prostu sa pobawić. Myślę, że to jest bardzo wyrtny, ledzy brakują ją takich zjedzeniów. My w jedno czekamy za tą wileją, bo to jest dla nas takie ważne wydarzenie. W naszym karnie jest bardzo wiele ledzy, które działają w kaszebiznie na wszelakie urte. Czy to tworzą coś w internecie, czy to tworzą jakiś kunst, muzyka, grafika i tak dalej. I dzisiaj my jesteśmy tak zgromadzeni raz, a to możemy też jakoś się napędzać. No jak studerom bardzo to widzę, że wileja tu u nas w checie, to jest takie miejsce, gdzie rozmaite pokolenia pomorańców mogą przejechać i spędzić razem czas. Też bardzo mięso to widzę tak osobiście, bo to jest moja pierwsza wileja jak na gospodyni checie, to bardzo mięso widzę, że tak wiele ledzy tu przejeżdża, bo nie będę kłamać, że w poprzednich latach to nie było tak wiele tych ledzy, więc bardzo fajnie to są widzę, że coraz więcej ledzy chce tu wracać i wspominać, jak to było kiedyś w Pomoranie. Checie Wiedno była je i bardzo myślę najważniejszym takim punktem taci jedno, te współroboty, te kasiebizne, energii bardzo dobry i tego kontaktu między dozdrzeniałym a młodzizną, nie? Takiego tych relacji wszelakich. Myślę, że to jest tu bardzo dobrze widzieć. I to z wielkim sentymentem. Mam przejechane lato z moimi dziecami i sobie myślę, kiedy ten czas znikł. A ty dzisiaj za tym lody, jakie to są? I widzę w nich wielki wid, muszę rzeknąć. Naprawdę ty ledzy i z etno, i wszyscy te, co są w Pomoranie, jakich widzę, co oni robią, jakie oni budby mają, piszą do Marciuka, do właśnie znów uniwersytetu. Oni chcą, żeby kasiebizna była w publicznym remie. I to jest coś pięknego, bo 20 lat nazad, jak my byli, to tych kasiebizn tak nie było, nie? A my chcemy wiele, a teraz to się dalej rozwija i to też temu jem, wiesz? Bo jak widzę tych młodych ludzi, co oni robią, to sobie myślę, ich chcę być z nimi, bo to jest dobrą energię.